Iki kiganiro kibaye mu gihe igihugu cyacu caragitewe n'intagondwa zo mu mugwi w'iterabwoba RED-Tabara zaragandaguye ibibondo n'abavyeyi muri zone Gatumba, tukaba dusubiye gutera ivyatsi ubwo bukozi bw'ikibi butagira izina bukorerwa bene gihugu bitekaniye barajwe ishinga n'ibikorwa vy'iterambere. Turongeye kandi guhoza imiryango yabuze duha n'imisuhuko abakomeretse bakiri mu bitaro. Ariho turashimiye bose abo bose bitanga ijoro n'umurango mu gutesha no gutuza izo nkozi z'ikibi kugira ngo amahoro n'umutekano bisasagare mu gihugu cyacu, maze abene gihugu bakamishe ayo mahoro ibikorwa vy'iterambere ataco binona. Nivyo amahoro n'umutekano ni karahara mu rugamba ntibacure, nico gituma zina murundi wese aba mu Burundi yoteramera amahoro n'umutekano mu kumenyesha abajejwe umutekano ico cyose giteye amakenga gishobora kubihungabanya. Twese turazi ibihe bigoye igihugu caciyemwo, nico gituma muri iki gihe turimwo ata muntu yoba agihendwa canke ngo akwegegwe muri ayo mabi, kuko twese turazi yuko ari amabi yadusesereje ku mitima. Ubu hari hageze yuko twokwiruhuza. Tugaruke ku gitero cabereye mu Gatumba cemanzwe n'umugwi RED-Tabara. Umuhari RED-Tabara waremanze ko ari wakoze ico gitero. Yeni cubahiro, mbega uwo muhari woba hari curashikiriza leta y'u Burundi wipfuza kugira ntubandanye usesa amaraso y'abene gihugu binzira karengane? Navuze yuko ari umubabaro ukomeye cyane kubona nko mu umuryango wicaye hirya no hino y'iziko bari imbere y'inkono bacaniriye, muri bo hakavamwo umwana umwe agata kwibuye kuri ya nkono, amazi akabashwira ajyamo bose bagasha. None uwo mwana barondera iki? Umuntu gufata akaja kwica bene gihugu aba ariko arondera iki? Wumva ahubwo yoja iyo baba bafise ivyo babaza bari kubibaza bo bica babahora iki? Kwabo bene gihugu bibereye ku mirimo yabo baratekanye. Umwana w'imyaka 3 bapfiki, umwana ari mu nda bapfiki. Ahubwo umugwi w'iterabwoba murazi ko isi yose igwanya iterabwoba, barabonye neza ko imigwi y'iterabwoba asabanye politiki n'abicanye. Abo rero abarundi tutaviriye hasi ntimurondere ikindi, ntacyo bafise. None wosigura naza avuga ingene ashobora kwica umwana mu nda, naza avuga ingene yica umwana w'imyaka 3. Sinzi ntacyo imigwi y'iterabwoba murazi ko Burundi isi yose ifashanya kugira ngo tugwanye imigwi y'iterabwoba n'abicanyi, ntacyo baba bafise avuga. None woja kwihaya ngo ndumwicanyi narishe umwana w'imyaka 2, narishe umwana ari mu nda, wowisigura gute? Nico gituma nibimaramare ntibashobora no kuja habona. Twaragiye gusaba umutwe wabo turazahura, umutwe wabo tumaze hafi imyaka 2 turiko tugira ibiganiro ngo abarungike baje imbere y'intahe, kuko murazi ko aribo bakoze n'ibara mu 2015. Ibiganiro turabazwa nuko gushika ubu novuga nti twarananiwe, kuko iyo tutananirwa baba barabaduhaye. Iyo migwi ihabwa indaro, ihabwa ivyo kurya, ihabwa amabiro bakoreramwo, ihabwa amahera n'igihugu bicayemo. Naho mu Rwanda no hanura igihugu cy'u Rwanda yuko comenya ko babandanije barera umuntu ariko arica inzoya, bariko bari mu gwanko, bariko bari mu mugera w'inzankano hagati y'abene gihugu b'ivyo bihugu bibiri. Kuko ntivyumvikana ingene uheza kugaburira umuntu agacaza kwica umuntu, umwana umutamakazi n'umutama, hanyuma kazovuga ngo abarundi bazoguma banezerewe cyane bari kwabona aho hantu abo bantu barerewe. Nta kintu rero bafise. Jesse numva nko bosaba iki ngo kugira ndeke kwica uruyoya ngo mpiki bwira ico kintu. Iyo baba bashaka ivya politiki baja kurondera umukuru w'igihugu, baja kurondera umushikiranganje kuko ababereye mu kibanza, mugabo baja kurondera umuntu atana kimwe bava.
iyo abashaka basi bavuga bati turakeneye igihugu ku nguvu bari kuvuga bati tugende dutere igisoda n'igipolisi hanyuma tubaneshe duce dufata igihugu mugabo murabona ntavyo bagiye baja kwica murazi ko bishe mu ruhagarika baragandagura abantu barasuye baragaruka bagandaguye abantu muri Gatumba abo bantu twobavuga gute abarundi n'abaciro banza bonyene birateye isoni kubona umurundi aciyumvira kwica abantu no musi ndagatera soni mugabo tubashira imbere y'Imana hajya nta kinanira Imana hari higiye bazobona bibahurungukira ko batabizi mugabo duhanure abo babaha indaro abo babagaburira abo babaha amahera abo babigisha igisoda kwica babigisha kwica ntibabigisha n'igisoda babigisha kwica gukerera abantu twobahanura yuko bokwigenga ubuntu wa mutwe bakawushikiriza ubutungane bw'u Burundi kugira ngo abarundi bironkera amahoro igihe cyose bazoba bagifise igihugu kibakingira kibagaburira kibaha amahera kibaha ibigwanisho tuba dufise ibibazo mugabo nibaza yuko kazoza ni kabi kuri ivyo bihugu mu gihe umubanyi ari we ashobora gutuma abenegihugu bagandagurika mu gihugu